olen on väike printsess. Isit ei ole enam. Kes sulle raha annab? Tuhud selle mersu kaval ära võtta. Andres on nüüd päriselt tagasi. Ja Andres on nüüd tagasi. Ma ei tea, mis mul hakkas. Mis sõitis lihtsalt katus ära? See on sulgi Leina värk. Andres ikka ütleb, et Jumal armastab meid, kes kannatavad. Vastu Jevski ei ole või? Ei, Andres ütles. Jesus f*** Christ, Villar. No Mersu jääb mulle! Mina sellest teie terrorjautis osalada ei taha. Kus ema siin praegu näeks? Jubi näe ju. Mul meeldib see distants meie vahel. Mulle ka. Psühholoogid tahavad kõiki terveks ja normaalseks teha.